Scoltait chest, cjase di Jacop, vualtris che o sês clamâts cul non di Israel, che o sês jessûts fûr des aghis di Jude, vualtris che o zurais pal non dal Signôr e o clamais il Diu di Israel cence veretât e cence justizie. Parcè che a son clamâts cul non de citât sante e si poin sul Diu di Israel, che il so non al è il Signôr des schiriis. Dopo mai che o vevi proclamâts i fats di une volte, a jerin saltâts fûr de mê bocje, e jo ju vevi contâts. Mi soi metût in vore a colp e a son capitâts. O savevi che tu jeris ustinât, che la tô schene e je un pâl di fier e il to cerneli di bronz. Par chel tal ai contât dopo mai, prin che al sucedès, tal ai fat savê, par no che tu disessis: al è il gno idul che al à fat la mê statue, e il gno Diu che al à comandât. Tu âs sintût e viodût dut chest. No varessiso forsi di contâlu? Di cumò indenant ti palesi robis gnovis e platadis, che no tu lis cognossevis. A son stadis creadis cumò, no par vieri. Prime di vuê no tu lis vevis sintudis, par no che tu disis: ve, jo lis cognossevi. No tu lu vevis ni sintût ni savût, e nancje la tô orele no si jere spalancade prime, parcè che o savevi che tu levis indenant cu la tristerie, che ti disevin infedêl inmò al grin di tô mari. Par vie dal gno non o ai frenade la mê rabie, par vie dal gno onôr mi soi frenât, pal to ben, par no fruçâti. Ve, ti ai smondeât come l'arint e ti ai spurgât tal for de tribolazion. Par amôr gno, dome par amôr gno lu fasarai. Cemût podaressio lassâ sporcjâ il gno non? No ur molarai a altris la mê glorie. Scoltaimi, Jacop e Israel, che o ai clamât. O soi jo, o soi jo il prin, e parimentri o soi jo l'ultin. Propit la mê man e à fondade la tiare, la mê diestre e à slargjât i cîi. Jo ju clami e lôr insieme si presentin. Ducj vualtris, daitsi dongje e scoltait. Cui di lôr aial contadis chestis robis? E il gno ben al fasarà ce che o vuei jo, cuintri di Babilonie e de gjarnazie dai Caldeos. Jo, propit jo o ai fevelât e lu ai clamât. Lu ai fat vignî e i ai dât bon esit a la sô imprese. Vignît dongje di me, sintît chest. No ai fevelât al imprin di scuindon. Di cuant che chest al è sucedût, jo o jeri li. E cumò il Signôr Diu mi à mandât cul so Spirt. Il Signôr, il to Redentôr, il Sant di Israel, al dîs cussì: Jo o soi il Signôr, il to Diu, che ti insegne ce che al è ben, che ti mene pe strade che tu vâs indenant. Joi, Se tu vessis stât daûr ai miei comants, se la tô pâs e sarès tant che un flum, e la tô justizie come lis ondis dal mâr. La tô dissendence e sarès tant che il savalon, e tant che i siei grigniluts i nassûts des tôs vissaris. Il to non nol sarès parât jù, ni scancelât denant di me. Saltait fûr di Babilonie, scjampait dai Caldeos. Con vôs di gjonde contait e faseit savê chest. Faseilu rivâ fin ai ultims confins de tiare. Diseit: Il Signôr al à sfrancjât il so famei Jacop. No patissin la sêt te tiare arsinide che ju ai menâts. Al à fat spissulâ par lôr aghe de crete. Al à spacade la crete e a àn spissulât fûr lis aghis. No 'nd è pâs pai triscj, al dîs il Signôr.